أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والرضا رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين ورضي الله عنهم. Apabila masuk waktu Isya, sembahyang Isya sampai waktunya dan sudah selesai azan dan doanya, maka kerjakanlah sembahyang qobliyah Isya 4 rakaat. Nah, ya kan? Sunat muakkadnya nih. Jadi qobliyah Isya itu amun kawa digawi dengan 4 rakaat sama nang kaya qobliyah zuhur. Imma ada kalanya dengan 2 kali salam, dua-dua usalli sunnatal isya'i raka'ataini qobliyatan lillahi ta'ala, 2 rakaat salam, kemudian 2 rakaat pulang salam. Wa imma ada kalanya langsung 4 rakaat usalli sunnatal isya'i 4 rakaatin qobliyatan lillahi ta'ala. Sahajaku sembahyang sunat qobliyah isya 4 rakaat tanpa dengan tahiyatul awal. Kada pakai tahiyat awal bila 4 rakaat menggawi qobliyah isya. Untuk menghidupkan waktu di antara azan dan iqamat, ujar Imamuna Al-Ghazali. Jadi diisi dengan sembahyang sunat qobliyah. Ya kan? Jadi mengisi-isi waktu nih. Maka kelebihannya sangat banyak. Kelebihan waktu di antara azan dan iqamat itu sangat banyak. Di antaranya disebutkan dalam sebuah hadis dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Daud, inna du'a bainal azani wal iqamati la yurad. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya ujar Rasulullah, doa yang diucapkan, doa yang diminta di antara azan dan iqamat itu tidak akan ditolak. Jadi salah satu di antara waktu yang mustajabut doa adalah antara azan dan iqamat. Makanya disunatkan kita itu sembahyang qobliyah isya, ya kah? Qobliyah asar, qobliyah zuhur, ya kah? Sunatul fajar. Ada juga yang menggawi qobliyah maghrib, meskipun ada yang tidak mengerjakan qobliyah maghrib itu, memandang daripada pendeknya waktu maghrib. Tetapi bila menggawi kada papa itu toh. Nah, jadi di antara azan dan iqamat itu waktu yang Allah Ta'ala mengabulkan permintaan hambanya. Makanya kalau di daerah Martapura, terutama di Sukumpul, ya kah, orang yang menggawi fardu kifayah, sembahyang kifayah, kebiasaan dan rancak itu digawi imbah tuntung qobliyah. Kadang habis sembahyang zuhur, cak umpama zuhur, kada habis sembahyang asar, umpama asar. Jadi imbah azan sembahyang sunat, kemudian sembahyang fardu kifayah.
Nangka itu kebiasaan orang di sekumpul. Kenapa mengambil daripada ini dalil hadis dari baginda Rasul, inna du'a bainal adzani wal iqamati la yuraddu. Bahwasanya doa yang dibacakan dimintakan ketika antara sudah tuntung azan dan mahadang qomat, itu doa kada akan ditolak. Kan fardu kifayah itu imbah takbiran pertama Al-Fatihah, nang kedua sholawat, ya kan? Nang ketiga doa, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Belanya lakian, Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Belanya bebinian, belanya wadem pangguru ya. Nah, ya kah? Itu apa wujud aslinya dulu? Amun inya laki-laki tapi kelakuan kayak bebinian, laki-laki juga dihukum makan. Minto toh, ya kah? Nang kada bilanya lakian meninggal almarhum, bilanya babinian meninggal almarhumah, bilanya bencong atau wadam gurun apa aluminium. Nah, ya kan, antara nih, ya kan. Jadi itu kebiasaan, ya kan. Alhamdulillah bahari itu pernah juga begana di sekumpul minta tuh. Jadi bila ada orang meninggal disembahyangkan di musala ar-raudhah itu, baik waktu zuhur atau asar. Nah, sebelum qomat itu disembahyangkan dulu. Kan kebiasaan kita di Banjar ini habis zuhur ya kah? Atau habis asar gitu toh. Nah, di sana kenapa dalilnya ini tadi doa yang dimintakan dibacakan ketika imbah tuntung azan mahadang qomat, antara azan dan qomat itu waktu nang kada ditolak doanya. Ujar Rasulullah minta toh ya kah? Nah, jadi kita misalnya hendak berdoa apa? Ya Allah, ulun ini banyak benar misalnya baisian masalah. Nah, minta waktu azan dan qomat itu tadi tuh. Itu kada sembahyang lah guru. Nah, sembahyang jangan berdoanya aja sembahyang juga. Ya kan? Amun kawa digawe misalnya lawan qabliyahnya tadi. Minta toh. Namun kawa gawe qabliyah isya tadi 4 rakaat. Iya kah guru? Ulun kira 2 rakaat ya guru we. 4 kalinya lah guru. Inggih 4 rakaat. Pian hanya aja turun ke majelis saja nyet tahu. Iya kah? Baik dua mau sembahyang pulang nih, iya kah? Nah, kemudian hendaklah engkau mengerjakan sembahyang fardhu isya, iya kah? Mun kawa berjamaah. Di antara hikmah sembahyang berjamaah itu apa? Di antara hikmah sembahyang berjamaah itu adalah hikmahnya nih yang paling ganal selain 27 gandaan dari sembahyang sorongan adalah diterima sembahyang kita tuh. Sembahyang berjamaah itu fadilahnya apa? Diterima oleh Allah Ta'ala sembahyang. Oh, anu guru imamnya kada khusyuk misalnya nih ya kan. Meskipun imam kada khusyuk, dalam pandangan rahmat Allah dilihati jamaah walaupun ada nang khusyuk. Imamnya kada mesti juga imam itu nang khusyuk, ada juga nang dibuncuk khusyuk sampai terguling-guling ada juga. Ya kan kalau kalian bukan khusyuk nih sampai terguling-guling ada juga. Lihat imamnya, oh imamnya ada khusyuk, lihat jamaahnya. Barisan sop pertama ada yang khusyuknya macam-macam yang dipikirkan, awak di masjid, awak dilanggar, hati macam-macam kemana-mana lah. Sop kedua nang kayak itu juga, sop ketiga sampai sop terakhir semasjidan ada yang khusyuknya sembahyang misalnya tetap diterima. Kenapa? Memandang mau bajamaahnya. Nah itu tuh diusahakan benar sembahyang itu bajamaah, minimal imam lawan makmum berdua minimal benar. Dan sembahyang ba'diyah isya 2 rakaat. Nah ya kah ada pulang ba'diyahnya isya 2 rakaat.
Sembahyang sunat ini menambali daripada sembahyang fardu kita nang banyak kekurangannya. Ya kah? Khusyuknya kita jauh benar, hudurnya hati kita. Ya terkadang tuh 3 rakaat kah 4 rakaat kah sembahyang sorongan nih. Sembahyang asar 4 kah 3 kah? Kenapa? Hati mahayabang pikiran ke lain. Jadi kada ingat lagi di jumlah rakaat sembahyang. Amun itu kayak apa guru? Ambil nang sedikit. Oh 3 rakaat tambahin lagi 1 rakaat. Itu tuh iya kan. Nah ini jadi Imam Ghazali amun kawai kami gawe sembahyang ba'diyah Isya tadi 2 rakaat dan baca olehmu pada rakaat pertama akan surah sajadah. Sembahyang sunat ba'diyah Isya rakaat pertama surat sajadah. Ada penamim tanzil nang biasa dibaca subuh Jumat. Engkau dah hafal guru we. Iya kan? Nah, coba sesekali mengamalkan tuh. Iya kan? Kan wah ini zaman canggih. Meskipun misalnya kada ada nukar posternya nang surah sajadah di HP kawan. Bolehlah guru. Selama kita kada bergerak 3 kali berturut-turut boleh. Surah sajadah kada hafal, cuma ada di HP itu kan aplikasi Al-Quran ada kalau basic, ada basic kalau ini aplikasi mainan nang hibak di HP. Isi lawan Al-Quran, isi lawan wirid-wiridan ada jadi HP itu. Jadi berguna aja HP itu ada hanya dunia aja, ada juga akhiratnya tuh. Bah kalau pina misalnya seorang disuruh baca rawi, ketinggalan apa? Rawinya kah atau bisa baca lampu kan buka HP aja masih menyambung. Ini pas giliran seorang misalnya Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi walau qad tasaffa kan aturannya nih baca rawi habis asrakal pajah lampu. Buku pem baca. Kada hafal walau qad terpaksa. Nah, jamu. Amun ada HP kawan dibuka. Apa guna aja HP kita tuh. Kadang mau dulu bermainan, pecatan lawan ayam sampai jam 2 malam sampai jam 3 malam tahan. Mbah baca dalail, nah tadi panis. Mbah baca burdah, mbah baca salawat, mbah baca istighfar, takipai tasbih. Kenapa? Taguring. Mengakui kita nafsu kita ini masih nakal lagi. Tugen lagu kisah wali, lagu kisah hara. Atau surah Yasin menjadi sidin Imam Ghazali madahak. Yasin buruk. Aja malam kain malam-malam apa amalakan berwai. Waladhdallin amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu akbar. Ya kalau langsung rukuk sidin. Yasin artinya Yasin sampai turja'um sampai tuntung. Dan baca pada rakaat kedua kan suratul muluk tabarakalladzi biyadihi muluk. Iya kah? Atau surah ad-dukhan panjang lumayan ya. Nah, jadi apa ini kan ilmu nih. Berniat ya kita nih mudahan suatu saat kawam amalkan. Kada hafal gue pakai Quran Android tadi kawaja. Jadi sebelum sembahyang batasi dulu. Nah, jangan surah apa as-sajadah dari rakaat pertama atau Yasin misalnya ya kan. Anu mati dulu apa kota atau wifi mati dulu kalau pina benar ya kan pas di tengah lorong harok kawan video call misalnya nah camuk ini kalau kita baca jadi selama kada bergerak 3 kali berturut-turut boleh andak di kantong atas misalnya ambil sekali angkat 2 sekali pulang kada 2 kali itu amun kita ambil angkat langsung kada berjeda 2 kali gerakan tak ang mambil kita sekali angkat sekali pulang ada hitung 2 nang 2 tuh nah langsung 2 kali narenya
Sama misalnya gatal, misalnya ikut nyamuk di pipi. Nah, selama kita tempelkan tangan kita, ini fikih inilah, dan menggerakkan itu hanya jari kita. Nah, kenapa pipi? Ya kah? Garu aja situ nggak ada apa-apa. Tapi pilih ke menggarunan ini, nah 2 kali 3 kali batal. Ada tan sembahyang gatal benar begitu, misalnya. Ya kan? Jadi kayak apa? Kayak orang nyetim gitar ini dia main kan? Nah, misalnya garu jangan apa-apa, asal yang bergerak jari. Nah, garu aja. Munang kaine, nah seanggota 3 kali berturut-turut batal. Mazhab kita Syafi'i. Jadi mun kita tulak ke Makkah, jangan heran di sana 4 mazhab yang ada. Kada heran kita orang ada yang berisi anak, bari anaknya anak bergerak-gerak kali tatapnya sembahyang. Itu mazhab buan inya, jangan dihual. Ya kah? Ampun kita nangka itu bedanya bergerak 3 kali berturut-turut batal sembahyang. Bila kada hampir sekali, angkat sekali pulang. Selama ini yang memindah jari kita memindah surah, kada apa-apa, kada bergerak-gerak naranya. Lain tangan kita nang bergerak, nah batal 3 kali berturut-turut mintu tuh. Khawatir di akalan bahasanya itu dicarikan jalan untuk menggawi ma'amalakan ilmu. Mendahulukan banda surah sajadah, surah Al-Insan, bila kada hafal tuh ya kalau wah ini zaman canggih sudah gunakan kecanggihan zaman itu untuk beribadah. Ya, Pajah Lampung alih membaca Yasin, alih membaca Dalail, alih membaca Burdah di HP sudah ada kita bisi. Buka ya kalau mudah-mudahan kau mengamalkan itu. Maka membaca surah-surah ini telah warid datang hadisnya dari baginda Rasulullah SAW. Dan selepas itu hendaklah engkau tambahkan 4 rakaat pulang dengan 2 kali salam sembahyang. Maka telah diriwayatkan dari baginda Rasulullah SAW mengenai lebihnya yang sangat besar. Ya kan? Sembahyang yang 4 rakaat itu ialah sembahyang sunat mutlak ataupun sholatul lail. Lihat Marakil Ubudiyah, Sofah 40. Di kitab Maragil Ubudiyah nih ya ada keterangannya tentang sembahyang 4 rakaat imbas sembahyang 2 rakaat ba'diyah isya tadi itu. Banyak ibadah yang digawe oleh baginda Rasul sampai kepada Imam Ghazali. Ya. Setelah itu engkau kerjakan sembahyang sunat witir 3 rakaat dengan 2 kali salam, dan adalah Rasulullah SAW membaca pada rakaat pertama akan surah Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam bishawab. Karena sambungannya. Mudah-mudahan yang barakat kita ini hadir ke majelis ilmu, tambah ilmu, mendapat ilmu. Nah mudahan kau mengamalkan minimal benar apa tadi ba'diyah isya 4 rakaat. Nah itu barang dulu kau digawe itu ringan kalau kita gawe barang sekali seumur hidup kada apa-apa. Mun kawa tiap waktu bang, waktu lapang misalnya nih ya kalau 4 rakaat minta atau sembahyang misalnya berjemaah. Nah di antara pulang imbas tuntung sembahyang tadi berdoa kita karena sawat sembahyang buruk ya kah orang hendak qamat berdoa kita sebab di antara azan dan iqamat itu adalah waktu yang mustajabud doa, la turad doa, waktu nang kada ditolak untuk berdoa. Minta apa aja kita sebab kita ini hamba, apalagi zaman nang wayah ini banyak kita bisian hajat, banyak bisian keperluan Allah Ta'ala, minta lawan Allah Ta'ala. Batawasul boleh lagu boleh benar ya Allah barakat paguruan ulun minta kepada engkau, mintanya lawan Tuhan juga. Kenapa menjual nama paguruan pinandu lawan Allah Ta'ala undang ada pinandu mintu tuh ya kan. Allah Ta'ala sayang lawan paguruan seorang lawan seorang belum tentu sayang kita ini mecal nakal lagi kita nih hamba nang nakal mengakui aja kita lalu bertawasul lawan orang nang disayangi Tuhan. Barakat kurang nang pian sayangnya ya Allah bahasanya minta tuh. Ulun minta kepada engkau misalnya ini ya kan. Bab tawasul wallahu a'lam bishawab.